jalone karne, homoy rakhi dia karne, yate Sangtam Baptist Lithro ke bhi khushi pa etu janai di ase, aro khushi para Isor ke dhanyabad di kena tai la naam te khara kuri ase. Aro na rukhi kena, etia Isor ke mon milai kena, iki logi gana ekta gabole mon ase. Opening song, hymn number 11. resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast, but do not have love, I gain nothing. May the good Lord bless us all in reading and hearing of His word. Pura manu, aro puna manu upor te hi Isor ba ashirwad dibi. Aro nührü kihkina, ami khan sob prarthana kuri kena mon di bhi time te, Isor laga kotha ani bole. Tsingrangba yu yo amüi yo nengdang hita kihchako ko hütsüde müchangnü, chenge ihsa te changdanungba, minü amüi nengdang, Tsingrangba amüi nengdang, bekhyah kihkya kyonü changdanyure. Hila, Bible reader nü khang tsitsanü kiko, English nü kiko, hütsünü ihnü Sangtam nü ta kingere, akhudiba Korinrü, 13, arüh 3 lanü 3. Ihnü nyitsarü ko ninglang riwürü yunü mii chonung ko nge, ta amüi mülikhang, ihnü choba tsü amüpchiba ikong kyole. Ih choyonung jiyü amüdhe apüm ko rangdiba apüm nyichinung ko azong tipenung tsü yudsi linge ta amüi mülikhang. Ih tu mah. Ihnü ilicho apüm chenge ko ipu fü mii tapanung tsü khakuji chenge ta amüi mülikhang. Ih tu müchingcho nü. Azengtacho la. Khütang tsitsanü, ihsanü khüpi khidenü ta, khütang tsitsanü nyichinü, ta ihsanü azengtacho nü ngure. Hila chakhi kunü hila, ihsa te Tsingrangba amüi nengdang, God's understanding of love. Tsingrangba-nü amüi nengdang, tu nyichoro, mahkhang tu ihsa te yosohnyiro, hütsüba nengdang ihsanü tingere. Hila, ihsanü alimih la tingnü müdhe yama, khütang nyitsarünü, as a human being, nyitsarü khüdu hi tsü, tsataba khüdu tsü tu khana amüi khüdu. Anünü chingnü liba nyitsarü khüdu tsü, amüinü tu, parünü ihsa mütingchire. Ihsa yo chinü mah, anü chinü mah, ta ihsanü, anü chingnü liba nyitsarü khüdu, yudsirü khüdu tsü, ihsa yo sign kangle, ihsa yo nguchiba lanü tu, ihsa nyitsarü tsü tingchire. Azong minü, mountain minü, azong minü, tipenung tsü, ihsa yudsi linge tsüla, ihsa tsü hütsü yudsi linung kole tangi amüi mülikhang, hütsüba tsü ating khüdu e kunü, Paul-nü yochoba, ko Jisu-nü minü hütsü yochoba ihsanü, Mathi shiti 17 arüh mükila ihsanü ngure. Amüi müliba ihsanü tsayaya khütang nguchinge tsüla, hütsüba tsü ating la tu changbenung. Ihsa, palunü minü, ihsa nguchiba khüdu tsü, ihsanü nguchinung, ta ihsa, ihsa parü minü, amüwanung münguba khüdu thsabenung. Ihsa yunü minü amüi khana khüdu tu lile, love, English nü minü love khana khüdu tu lile, tangi Greek yulanü love khana müya. Ida, papa papa ida changdaba lile, akhudiba tsü eros, na eros love khana yore, khana storge love, asanguba tsü philia love, amüyuba tsü agape love. Ko Tsingrangba-nü yonyiba tsü agape love nengdang, unconditional love. Nühnü chenge, thalisü, Tsingrangba-nü ihsa khyang chaba tsü thalisü nü chah ko ichanü. Tu müngungi tu mütsa nüngnümba, unconditional love. Khode Tsingrangba amüinü ihsa akang hi control thsaba lirnü, ihsanü nge khüdu khyang, yo amütsa chonung thsade, Tsingrangba self control khüdu chobenung, anünü ba thsa khüdunü. Mahkhang ihsanü khürü khyang amütsa nguchinung nengdang lümde, Tsingrangba-nü ihsa khyang control khüdu, control thsanü abi amüinü ihsa apüm khyang, amütsa la münung thsade, mahkhang amütsa la nguchinung thsade, chonung thsade, Tsingrangba yo amüinü ihsa control thsanung. Romrü shiti 5 arüh 5 la ta yoba lile. Hiba alongdi ihsa sumüze suro, sumüze sore, tunüo ihsa khyang chaba anü amüsa, khunü Tsingrangba-nü abi amüi ihsa lasih la mülümtho cho lile khüdu yoba lile. Tsingrangba yo amüiba tsü khode ihsa chah, nü chah ko icha tsü mülümthonü lirnü hütsüde. Ihsanü hütsüba amüiba tsü, icha ko nü chah tu rang mülinung. Tangi hütsüba tsü ihsanü, ihsa yo nguchi khunü, ihsa yo yu khunü, ihsa khyang tsü, ihsanü parü khyang tsü, müdhesohnung, hütsüba amüi tsü ihsanü changdanü münung. Hütsünü Paul-nü yoba tsü, hila Paul-nü, Tsingrangba amüi du tsü adiubai. Nü lümlong khütang linge süla, mahkhang nü chah tsü Tsingrangba cheh tsü linge süla, Tsingrangba amüiba tsü adiubai nü khunü, tunüo Tsingrangba amüi khunü, ihsa khyang chaba lümlong tsü abinü control thsare, abinü chaba chehba tsü, Tsingrangba-nü, Tsingrangba amüinü control thsaba lire khunü. Yochoba, ihsa apüm equally khüdunü khüdu ihsanü treat thsanung. Khode Tsingrangba amüi icha ko nü chah lirnü hütsüde ihsanü. Ihsa khüta la minü, yudsirü khüta la minü crime mülinung. Füba, amüla arahkhehchoba. Hitari tusü münung. Hütsünü Tsingrangba amüi, Tsingrangba amüiba tsü ihsa chah likhangla, hiri apüm lanü, ihsanü, kohchinü, rüsinü ihsa akang nung. Hütsünü, Tsingrangba amüiba tsü athiubai, ihsa khehla, kuthsi koro linung kohle, mahkhang ihsa khehla degree linung kohle, dapcho, limih la, tsütanü liba dapcho linung kohle, tanyesüla Tsingrangba amüiba tsü, nü chah ko chah mülikhangla, ating khüdu lile, ihsa akang tsü, ating khüdu kang linung, Paul-nü yochung yonü, hütsünü, yudsirüti, ihnü nü konü, hila yudsirüti khütoi pümnü liro, ihsa apüm palu akang, tingsoh nyere. Tunüo, Tsingrangba amüi tsü nü chah ko i chah kehkhangla, ihsa yo sign kangdi, ihsa yo liliba la, ihsanü müdhenung. Hütsünü nünü ko ihnü, ihsa akang khüta liro. Ihsanü Tsingrangba amüiba tsü, barü kang changda lo. O, Tsingrangba amüiba tsü, nyitsarü apüm sako, palarinü, atsa amütsa, aza azi, apüm alirü anyüh tu mühle tanye, apüm kang, ihsanü changda liro mah. Amükhangla, nünü ko ihnü, throcheh throlanü nyitsarü mii, nyitsarü miinü, ihsanü tingba, kehtanü liro mah. Nü ko i chah tsü sign nü tsüba tsü, tu khüta liro, nü tingsoh nyere. Nü chah tsü Tsingrangba amüi kiro mükiro, hütsüta nünü ko ihnü müdhenung. Hütsüeko. Ihsa chah tsü Tsingrangba amüi tsü mükehkhangla, ihsanü Tsingrangba amüi, Tsingrangba khyang chikong, tase chinung. Tsingrangba amüi ihsa amüi mükhakehchang konü, ihsanü mütozah Tsingrangba khyang dangkhidangnangnü, sürü tase chinung. Ko ihsa chah tsü Tsingrangba amüi likhangla, ihsanü nguchi, atsa nguchiba la thüze thsanü, ihsanü alaa mükapnü nguchi likhangla Tsingrangba khyang anengse chonung. Ko mütozah arunung dikehla sü, alaa rezi tase ze, Tsingrangba amüiba tsü, ihsa khyang khüi, commandment khüdu chaba, khüta khüta nyi nguchinungba, yudsirü khyang, limih la lita shi nguchinungba nengdang, chaba tu liro, hütsüba tsü, hütsüla rükeh konü, ihsanü khüdunü khüdu, khütsi thsalanü, khüdunü khüdu trotanü, libanung nü konü, Tsingrangba yu konü ihsa te changdare, Tsingrangba-nü yuchirü apüm müwajüng. First Corinthians chapter 13, verse 1 to 3 te chaba ihnü, ki Isor laga kotha dangor ani dishe, akase yate ahina thaka manu khan sob blessing paishe. Iti lote prarthana kuro.